tucbiḥt yeṭṭsen. Di zzman n zik, qqaren-d dakken yella yiwen n sselṭan yettidir akked tmeṭṭut-is. Maca iɛedda acḥal d aseggas ur d-sɛin ara dderya, alarmi d asmi i ten-id-irzeq Ṛebbi s yiwet n teqcict i s-iferḥen aṭas aṭas, dɣa bɣan ad xedmen tameɣra tameqqrant i tlalit n yelli-tsen. Sawlen, ɛerḍen-d akk tiseḥḥarin yettidiren di teɣremt ɣer tmeɣra, maca ṭṭun yiwet seg-sen. Tebda tmeɣra, 11 n tseḥḥarin usant-d, tis tnaṭ ṭṭunt, ur tt-id-ɛriḍen ara. Tiseḥḥarin yellan dinna i d-yusan fkant-d akk awal-nsen, mennant akk ayen ilhan i teqcict i d-ilulen. Tamecwart tebrareḥ-d tewwurt, tekcem-d tseḥḥart-nni i ttun ur tt-id-ɛriḍen ara, teẓdem s zzɛaf, ur tetti ara iles-is, tebda tdeɛɛu s yir awal, tḥerrek taɛekkazt-is s ufella n wusu n teqcict, tedɛa-as. Tenna-as: "Asmi ara taweḍ 16 n iseggasen ad temmet." Akken i slan i wayen i d-tenna, wehmen akk inebgawen, ttemsmuqalen. Tekker-d yiwet n tseḥḥart i wakken ad d-tini awal-is, awal iwumi ur txemmem ara uqbel. Mačči d ayen i tenwa ad t-id-tini, ulamma ssḥur-ines ur yeǧhid ara i wakken ad isseɣḍel ssḥur n tinna uqbel-is i idɛan s ccer i teqcict, maca tessenqes si ddeɛwat-is n lmut imi ssḥur-is tessaweḍ i wakken taqcict ur tettmettat ara, acu kan ad teṭṭes azal n 100 iseggasen. Ttɛeddin iseggasen, iḍra yakk wayen i s-d-nnant tseḥḥarin-nni, taqcict tettimɣur d tuzyint, rnu-d tuḥdiqt d tuḥrict, s wakken baba-s yugad fell-as, yumer i wakken ad ɣelqen akk ixxamen-nni n ssḥur, maca ur yessaweḍ ara. Mi tewweḍ teqcict 16 d aseggas, di tudert-is, teffeɣ la tettḥewwis di teẓgi, temlal-d yiwen n temɣart, testeqsa-tt: "D acu wayi? Ma zemreɣ ad xedmeɣ ccɣel-agi?" Terra-as-d temɣart-nni: "Tzemreḍ a yelli tucbiḥt." Dɣa tebda leqdic teqcict tucbiḥt. Mi tennul leḥwal-nni n ssḥur, teɣli deg wagan, tcax, teṭṭes. Tekker temɣart-nni, terfed-itt, tewwi-tt ɣer teɣremt s axxam n sselṭan. Mi tewweḍ, sers-itt imawlan-is ufella n wusu, ɣummen-tt, ḥeznen aṭas fell-as, sawlen i tseḥḥarin-nni i deɛɛun s lxir, i wakken ad dɛunt i wasmi ara d-taki teqcict ur d-taf ara iman-is weḥd-s seld 100 iseggasen. Dɣa akken i teḍra, wid akk yettidiren di teɣremt, am sselṭan d tmeṭṭut-is, am yimdanen akk, am iɣersiwen akk, caxen, ṭṭsen am teqcict-nni. Azal n 100 iseggasen ɛeddan seg asmi i bdan iḍes. Yiwen wass, yiwen n mmi-s n sselṭan n teɣremt nniḍen ileḥḥu netta d iqeddacen-is, yegzem tizegwa d isaffen alarmi i s-yeɛreq ubrid, yufa-d iman-is weḥd-s. Yemfaraq netta d iɛessasen d iqeddacen-is, yufa-d iman-is di teɣremt nniḍen, tiɣremt n wid yeṭṭsen. Yewhem mi iwala iɛessasen akk ṭṭsen, iqeddacen, imcac, iqjan, tifunasin, ddunit akk teṭṭes. Mi yewweḍ s axxam n sselṭan, yekcem, yufa ulac ambiwel, yufa sselṭan d tmeṭṭut-is ṭṭsen. Ikemmel tikli-s daxel n leqṣer, ala ṣṣut n tsusmi, isell kan i nnefs-nsen. Yekcem ɣer yiwet n texxamt, yufa-n din yiwet n teqcict teṭṭes. Taqcict d tuzyint, yewhem di ccbaḥa i s-yefka Rebbi. Imir imir, kfan 100 iseggasen-nni n yiḍes, dɣa bdan akk ad d-ttakin yiwen yiwen. Atan telli-d tgeldunt allen-is, tuki-d, twala sdat-s ageldun yettecmumuḥ, tenṭeq ɣur-s: "D kečč i d ageldun?" Ageldun yefreḥ mi yesla. Dɣa din din myufan wulawen, myeḥmalen akken, dɣa iruḥ ɣer baba-s n tucbiḥt, yessuter as yefk yelli-s. Akka dɣa, agellid d tmeṭṭut-is qeblen, heyyan-d tameɣra tameqqrant akken meqqer umeksa-nsen, ula ma tageldunt telsa taksiwt yekkan 100 d aseggas iɛedda lweqt-is, maca tzad di ccbaḥa. Akken kan tefra tmeɣra, ageldun d tgeldunt-is ṭṭfen abrid-nsen ɣer teɣremt n imawlan-is ibeɛden aṭas aṭas, anida ttidiren di talwit d lehna.